الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо хӀума шегахь хиллачунна цу ийманан чам хаалур ма бу, цуьнан чам кхетар ма бу, аьлла. Кхо хӀума дагардира элчано. Ткъа и кхо хӀума шегахь дуьзначунна, уьш вовшах кхеттачунна а бен, и ийманан чам кхетар бац. Цу ийманан марзо хаалур яц. Вуьшта аьлча, и ийман хӀун ду? Ахь деш долу ламаз, кхобуш долу марха, хьан маьждиге вар, рузба, Дела хьахавар, Къуръан дешар, азкар дар, сагӀа далар, иштта кхидӀа муьлхха а ахь еш йолу Ӏамал, и дерриге ийман юкъара ду. Цу ийманах цхьацца дакъош ду. Ткъа хаттар хӀоранга: хаалой хьуна айхьа иштта долу болх бечу хенахь марзо? Мерза юург айхьа юуш санна, цу айхьа деш долчу ламазах, доьшуш долчу азкарах, Дела хьахаварах, сагӀа даккхарах, дика дош аларх, иштта кхидӀа дерриге а аса дика хӀума айхьа церах муьлхха дерг дечу хенахь, марзо хаалой хьуна цуьнан? Мерза хетий хьуна иза? Я иштта дан дезаш ду иза, ца дича ца долу, бусулба ву со, тӀаккха Далла тӀедиллинарг ду хӀара бохуш до ахь уьш ца ваьлча денна? Я айхьа и деш долчу хӀора цу хӀуманах, хӀора Ӏибадатах, хӀора Ӏамалах даган марзо хаало хьуна? И мерза долуш, и кхин а дан лууш, кхин а и дан шовкъе волуш, кхин а цунах дӀахада ца лууш, иштта марзо хаало хьуна цунах? Ца хаалохь, бахьана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь дуьйцу. Жоп цу ампална Пайхамар кху цхьана хьадисехь ло. Цу ийманан чам, цуьнан марзо хьуна кхетар ма яц я хаалур ма яц, кхо хӀума шегахь гулделлачунна а бен, боху Пайхамар. Кхо хӀума хьоьгахь вовшах кхетча а бен, цу ийманан марзо хьуна хааяла йиш яц. Вуьшта аьлча, ахь деш долу ламаз хаза а хеташ, цунах самукъа а долуш, хьайн гӀуллакхе ца ваха а, рузбане ван иза хаза а хеташ. ВагӀахь а хьо хьайн гӀуллакх дитина, болх битина рузбанна, муха вогӀу хьо, муьлха дог-ойланца? Ца ваьлча денна, я Дала тӀедиллина фарз кхочуш ца дича ца даларна, я наха бехк боккхур бу аьлла, я муьлххачу хӀуманна. Я вогӀу хьо цу рузбанга, хьайн болх, некъ битина вогӀуш хьо валахь а, вогӀу хьо цу рузбанга, и рузба мерза а хетий. Иза деза а хетий даг чохь. Аса хьан балхалла а, хьан некъалла а, хьан гӀуллакхалла а, аса дерригеналла а мерзох хӀара а хетий. Вуьшта аьлча, хьо сарахь сагатделла цхьана араволучу хенахь мича воьду хьо? Хьуна ваха меттигаш дуккха а бу, бевзарш а дуккха а бу хьуна, хьенех волчу гӀо, минех волчу гӀо, хӀокху гӀо, ацу гӀо олий. Муьлхачуьнга воьду хьо, муьлхарг хоржу ахь? Уггар хьайна самукъане хир дерг хоржу ахь. Изза ду хӀокхахь а. И рузба хьо тахана хьайн болх, некъ битина хьо рузбанга вогӀучу хенахь а муха хаьржина ахь и рузба? АллахӀа фарз дина ду, ца дича ца долу хӀара аьлла хаьржина ахь иза? Я хаьржина ахь и рузба, цига ваха суна хазох ду аьлла? Со догӀуге вахча соьга миллион даккхало хӀинццехь. ХӀинца кара миллион догӀу суна. Делахь цу миллионалла а мерзох рузба ду суна аьлла веана хьо. Я кхечу агӀор вай хӀоттийча хаттар: вогӀур варий хьо догахь, цхьа болх бу, хӀинца цхьана шина сахьтехь бен бан бац иза, оцу шина сахьтана хьо вагӀахь, цигахь миллион даккхалуш ду аьлча. Оцу шина сахьтана юкъахь хьан рузба а ду хьан чекхдолуш. Я болх, я рузба, шиннах цхьаъ бен харж ца ло хьоьга, муьлхарг хоржур дара ахь? Шиннах цхьаъ бен кхочуш ца дало хьоьга, муьлхарг кхочушдийр дара ахь? Муьлхарг хьалха доккхур дара ахь? И ду хьан ийман. И ду хьан цу ийманан марзо хьуна хаъелча хуьлуш дерг а. Цигахь миллион хьовха, миллиардаш цигахь, триллиардаш цигахь хиларх а, валлахӀи, ийманан марзо хьайн дагах хаъелла, цуьнан чам ахь баьккхинчул тӀаьхьа, хьо рузба а дитина гӀур ма вац. Триллиардаш цигахь шина сахьтехь хьоьга даккхалуш далахь а, АллахӀ Делаца чӀагӀо ма йо хьуна. Триллиардаш хьоьга шина сахьтана чохь дахалуш хиларх, хьо гӀур ма вацара рузба а дитина, цига и триллиардаш даха, нагахь цу ийманан марзо хьан дагана хаъеллачул тӀаьхьа, цуьнан чам хьан даго баьккхинчул тӀаьхьа, хьо гӀур ма вацара и Ӏаддитина. Цундела хӀоранна а доккха зер ду иза. Шен даг чохь хаттар ша шега хӀотто дезаш, шен даг чохь хӀун меттиг бу, ша шена ша вовзийта, хӀораммо шена хӀотто дезаш. И рузбанга шен гӀуллакх некъ битина вогӀуш верг хӀун аьлла вогӀуш ву? ХӀун аьлла вогӀуш ву? И бохург дац, хьан рузба кхочуш хир дац бохург дац, амма хьан вара цу ийманан марзонца хьо веана ца хилар, цу ийманан марзо хьуна хӀинца кхетта ца хилар, и башхалла хьоьга къастийта, цунах хьо кхетийта бохуш ду вай. Ахьа ма муха хьайна хала далахь а, я болх мерзох боллушехь, кхулла а рузбан мерзох болх боллушехь, и болх хьакхоьссина хьо веанехь а, ахьа динарг лаккхара хӀума ду. Далахь а, ийманан марзо кхетта дина дац-кх ахь иза. ХӀунда аьлча Дала тӀедиллина фарз кхочушдан аьлла, и ца дича ца долу, рузба юкъара дитича мунепикъ, кхидерг аьлла, иштта и дерриге а хьайн коьрта чохь хьайн ийманца дӀагулделла веана хьо, ийманан марзо хьалха а яьлла веанарг и кӀезиг хир ву. Цундела и марзо ю Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь юьйцург: кхо хӀума хьоьгахь хиллачул тӀаьхьа цу ийманан марзо хаалур ма ю хьуна аьлла. И кхо хӀума хьоьгахь хилча, тӀаккха до ахь айхьа деш долу муьлхха а Ӏибадат, муьлхха а Далла еш йолу Ӏамал, тӀаккха йо ахь иза, и еза а езаш, цунах дӀахада а ца лууш, цул мерзо хӀума а доцуш, цул хьалхара, цул лакхара хӀума а доцуш, и кӀел а дитина кхин цхьа а хӀума ахь цкъа а дийр доцуш, мел дара дерриге дуьне хьуна дӀадаларх, иза а дитина ахь и дийр доцуш, хӀара дерриге дуьне дӀадаларх, хӀара дерриге дуьненал а хьалхара ахь и хоржур долуш, и ийман хоржур долуш. Масал, цхьа геннарчу агӀонца, масал, цхьа кӀеззигчу хӀуманца, масал, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь боху, Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу ши ракаӀат суннат ламаз, хьажалахь, муха деш ду хаьий хьуна и ши суннат ламаз а? Вуьшта ламаз а дехадар, рукуӀ, сужуд дахдар, бисмаллехь веха латтар, тӀе бисмал деш тӀаьхьара деха сураташ дешар суннат хилар, деза хилар, хьо ламазехь ваха мел ло ахь йоккхуш йолу хӀора минот, секунд хьан Ӏибадат дӀаяздеш уггар деза доккха Ӏибадат и хилар, и дерриге девзаш ду вайна. Муьлхха ламаз деха ахь дарра, иза дезох хилар. Амма Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу суннат ламаз, иза суннат ду хаьий хьуна, доцца дар. Доцца. Бисмал деш сурат дешаш ву хьо, доцца сурат. Цундела суннатехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьшуш хилла долу сурат а муьлхарг ду хаьий хьуна Ӏуьйра ламазан тӀаьхьара? Хьалхарчу ракаӀатехь, хьалхара бисмал деш ваьлча Кафирун сурат, кхо могӀа долу. Ткъа шолгӀа бисмал деш ваьлча доьшуш долу сурат а Къулху, ши могӀа долу. И ши сурат дешар суннат ду Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долчу суннатехь. Вуьшта аьлча, уггар доцу сураташ. Уггар доцу. Кхин, масала, бисмал деш ваьлча тӀаьхьара Бакъарат дешалора хьоьга, я кхидолу деха сураташ дешалора хьоьга, амма суннат дерг ахь и доцца дар. Ахь и доцца дар. Аццул доцца деш долу и Ӏуьйра ламазан хьалхара долу суннат а, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненал а, кху чохь мел долчу хӀуманал а дукхох ма деза шена. Ойла йиний ахь цуьнца кхаа? Масала, Элчан хьалха дуьллу хӀокху хӀара дерриге дуьне, шен жовхӀаршца, шен дешишца, шен детишца, шен ахчанца, шен паччахьаллица, шен министршца, шен берриге бахамашца, хӀара дуьне хьалха дуьллу, цхьана агӀор дуьне дуьллу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукху агӀор Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ламаз, цхьа суннат, цхьа суннат, ши ракаӀат, аццул доцца дан дезаш долу. Аццул доцца дан дезаш долу, суннатехь аццул доцца дан дезаш долу цхьа суннат ламаз. Муьлхарг хоржу ахь аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏуьйра ламазан хьалхара долу суннат хоржур ма дара ша боху. ХӀокху дуьненал, хӀокху чохь мел деши ду, мел дети ду, мел бахам, мел паччахьалла, мел даржанаш, мел баккхий бахамаш бу кху дуьнен чохь. Оцу дерригенал а дукхох ма деза шена и Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу цхьа суннат, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболчу нахана хӀара дерриге дуьне дуьйцур дац, аса дерриге дуьненан юкъахь долу цу чуьра цхьа наб яц, цхьа наб. Леш волу, валар ваша долу. Вуьшта аьлча, и валар уггар ца дезаш хӀума шена доллушехьа, цу валаре ваша долу и наб, и наб мерзох, и наб дукхох езах Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долчу суннаталла. Ца деза. Наб, дерриге дуьне ца дуьйцу, хӀокху дуьнен чохь дуккха а долчу оцу лаккхара даржашкахь. Масала, кхечу агӀор аьлча, цу муьлххачу адамо и наб хьаша-хьоший дӀайоккху, и е йой охьакхуссу, шена цигахь ахча ло аьлча. И наб е йиш йоцуш ша цхьанхьа балха нисвелча, и реза хуьлу и наб ца еш болх бан. Буьйса ца хиллал сема Ӏа и реза хуьлу. Амма Ӏуьйра ламазан хьалхара долу 2 минотехь, 2 минотехь а дойуш, минотехь, эха минотал сов валахь, минотехь деш долу Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ламаз, цул а дукхох, цул а мерзоха наб хуьлу цуьнан. Ва цхьа минот бен яц цхьа оьшург ахь деха дича, деха дича 2 минот бен оьшур яц цхьа набарна юкъара. 2 минот бен галлер яц цхьа цу наб бен раж юкъара. ХӀан, цу наб дукхох еза. Ахь ойла йой тӀаккха, мичахь ду цу ийманан марзо бохуш дерг? Иза хьожа кхетта а дац хӀинца. ХӀинца цунна хьожа а ца кхетта, и генара гӀуллакх ду. Муха ийманан марзо кхетта хилча, муха стаг хӀора дерриге дуьненал а шен дукха деза бохуш долу Ӏуьйра ламазан хьалхара цхьа суннат, иза а муха юха тӀаккха, муха деш ду и суннатехь? Доцца деш ду. Деха ахь и дахьа, ахь суннатехь и нийса а ца дина. Хьан ламаз кхочушан хир ду, хьо и суннат кхочушдерг хир ву, амма суннатехь элчано ма-дарра и даран ял хир яц хьуна ахь и Ӏуьйра ламазан хьалхара долу суннат деха дахь, масала. Бакъарат сурат доьшу, Али Ӏимран сурат доьшу, шолгӀачу ракаӀат тӀехь и деха дой, хӀинца элчано ма-дарра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и динарг хир вац хьо. Аццул доца дичахьана долуш долу, мелхо и доца дар суннат долу, и Ӏуьйра ламазан хьалхара сунната, цул а хьалха мел хӀума долу хьуна. Мел хӀума долу хьуна, тӀаьхьавуьсуш ву балхах, ва наб йохуш ву, ва гӀуллакх ду, ва сиха ву, ва карах ца долу, ва со дийнахь деш деш вац, юха воккхалча хӀора ниши хьал. ХӀора а ша вуьту шен хьолаца, муха хуьлу хьан цуьнца долу хьал? И ду и ийманан марзо цуьнан чам кхетта ца хилар. Цу ийманан чам цуьнан марзо кхеттачул тӀаьхьа, цуьнан чам хьуна кхеттачул тӀаьхьа, хьуна ер яц Ӏуьйра ламазан хьалхара долу суннатан, я кхин муьлхха а суннатан хьалха хьуна наб а, я кӀадвалар, я дог ца дар, я карах ца далар, я болх, я ахча, я дуьне, я накъостий, я доьзал, я хӀусамнана, цхьа а хӀума хьуна дер дац хьалха. ХӀунда аьлча хьуна и мерзох ду, хьуна иза уллехь ду, хьуна иза дагана чомехь алсамо ду, цул а и хӀун а цигахь далахь а. Ахь ойла йой, хӀара дерриге дуьне аьлча, мел хӀума ду кху дуьнен чохь? Мел хӀума ду кху дуьнен чохь? Мел деши ду, мел дети, мел бахамаш, мел даржанаш, мел бахам, мел хӀума ду кху дуьнен чохь? Ас дерригенал а дукхох шена, элчано Ӏуьйра ламазан хьалхара цхьа суннат деза боху, цхьа суннат. Дин дийнахь деш долу 12 ракаӀат ца дуьйцу хьуна, уьш доцуш кхин тӀе деш долу суннаташ ца дуьйцу хьуна и дерриге. Ца декъ цхьаьна Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу цхьа суннат. Хьо кхетий? Ахь ойла йой, сурт хӀоттадой ахь цуьнан? Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха деза и цхьа суннат? ХӀокху дерриге дуьненал а дукхох муха деза иза? Цу ийманан чам кхетча дезаш ду иза иштта. Цу ийманан марзо юй иза дикка Ӏевшинчул тӀаьхьа, тӀаккха дезаш ду иза. ТӀаккха хуьлуш ду иза. А вуьшта хилалуш дац иза. Вуьшта хуьлуш дац и, вай далийча масаллица, рузбанга а хьо ца дича ца даларна, мунепикъ ца хилла, юкъара кхо рузба даьлча иштта дӀа вогӀу хьо рузбанга а. Амма ийманан чам цуьнан марзо меттах а йолий, цо валавой хьо, кӀеззиг карор ву хьуна. КӀеззиг карор ву хьуна. Цу ийманан чам хьуна кхеттачул тӀаьхьа бен, я хьуна кхочур а дац цу тайпа долу хьал. Ийманан марзо ахь Ӏевшинчул тӀаьхьа бен, хьо вогӀур а вац рузбанга а, я дарсе а, я Дела хьахоре а, я Къуръан деша а, я азкар деша а, я кхин муьлххачу хӀумане а хьо хуур вац охьа а. Иза дагана, иза мерзох хила, иза хьалхара а хила, иза и ца дича Ӏен ца велла бен хьо хуур а вац цуьнан марзо хьуна кхеттачул тӀаьхьа. Амма цуьнан марзо хьуна кхетта ца хилча, цуьнан чам ахь хӀинца баьккхина ца хилча, тӀаккха хуьлуш дерг ламаз до ца ваьлча денна. Цхьа жимма а гӀуллакх далахь, хӀинццара чекхдаьлча хьайна, и уггар тӀехь дерг ламаз хуьлу. ХӀинццара чекхдаьлча хьайна, хӀинццара дӀа а дерзина, хӀинццара а дина, хӀинца кхин а дина. Иштта тӀехь дуьсу. Пайхамар хьадисехь ма-дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара хуьлу цуьнан иза мунепикъ стеган ламаз. И ламаз хан туьллучу хенахь тӀаккха хӀинца-м туьллуш ма дора олий, хьалаоьккхий дӀахӀуттий, сиха зӀок туху. Сиха зӀок туху, паргӀат ламаз ца до. Мелла а сиха цу ламазах вала лууш. ХӀунда ламаз дина волушехь дуьххьара «Ассаламу Ӏалайкум», «Ва Ӏалайкум салам», вукху агӀор хьалаяьккхина телефон хуьлу. ШолгӀа агӀор салам даллий, шолгӀа агӀор салам луш дӀахьош хенахь, цигахь мел кӀел шен лаьцна телефон хуьлу. ХӀунда? Телефон мерзох ю ламазалла. Телефон мерзох ю ламазалла. Амма ламаз далахьара мерзоха, цуьнан телефон дага а йогӀур яцара. Цуьнан телефон яйина хир яра. И летта телефон йолуш вогӀур вацара, ламаза чу и гӀур а вацара. Я вахчи и хьаетташ хилча, цуьнан и шега етташ, шен киснахь йоллушехь, цуьнан и хезар яцара, цуьнан иза хаа лур дацара шега етташ юй а. Цуьнан и гӀовгӀа хезар яцара, хӀунда аьлча и ламазехь ву, иза цхьа гуттар а кхечу марзон чу вахана ву. Муха хуьлу хьуна, муха хуьлу хьуна, ламазан хьо телефон чохь волчу хенахь, деш къамат долуш хьуна ца хезаш? Иштта хир дара хьо ламазехь волуша, телефон етташ хьуна телефон ца хезаш. А хила нийса бӀаьснехьа хуьлу, хӀунда ийманан марзо хӀинца кхетта яц. До, Ӏибадат до, ца ваьлча денна, ца дича ца даларна, амма ца до, я кӀеззигамо бен ца до, цуьнан марзо а йолуш. Цу ша дешчун марзо а йолуш, цундела хуьлу и карах ца далар, цундела хуьлу муьлхха цхьа гӀуллакх ма нисделлехь, цхьана термин ма нисъеллехь, вукху хьана болх ма нисбеллехь, вукху хьана цхьаммо кхайкха ма кхайкхинехь, важа цхьа хьаша ма веанехь, вукху цхьана вола ма аллехь, муьлхха а бахьана карадо рузба юкъара дита, ламаз тӀаьхьататта, иштта кхидӀа долчу ма. ХӀунда? ХӀинца дац цуьнан марзонца царна деш. Ца ваьлча денна деш ду, и ца ваьлча денна деш дерг, и тӀаьхьататта я юкъара дитта шен бахьана карийча, и дуьтах цо иштта а важа нисделлера шен. ЧӀогӀа лууш а ма вацара ша, чӀогӀа лууш ца хиллехьара-м, хьан и дисна хир дацара. ЧӀогӀа лууш ца хиллехьара-м, хьан и юкъара даьлла хир дацара. ЧӀогӀа лууш хьо хиллехьара-м, ахь и лардина хир дара. ЧӀогӀа лууш хьо хиллехьара-м, хьо вигалур вацара цу юкъара ваьккхина дӀа цхьана а хӀуманга. ХӀунда аьлча суннат долу, хьажалахь, суннат долу, суннат долу, Ӏуьйра ламазан хьалхара долу цхьа суннат ламаз, суннат бен и доццушехьа, хӀокху дуьненал, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а дукха деза шена пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилчахь, а фарз дерг муха хила деза? Фарз долу ша и Ӏуьйра ламаз муха хила деза? Ахьа хӀун дуьйцу? Суннат фарзе цхьаьна тарлуш а ма яц а, цхьаьна юсталур а ма яц и Ӏамал. Фарз ерг и дуккха а дукхаза, дуккха а дукхаза эзарнашкахь барамехь лакхара ма ю цу суннат Ӏамал. И Ӏуьйра ламаз элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дезаш хилча, хӀокху дуьненал, кху чохь мел долчу хӀуманал а Ӏуьйра ламазан хьалхара долу цхьа суннат цунна дукха дезаш хилча, Ӏуьйра ламаз ша муха дукха дезара элчанна тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ӏуьйра ламаз ша моццул дукха дезара? ТӀаккха меттигахь билгал долу хьуна, хьан Ӏуьйранна 7 даьлча балха ваха, 1 сахьт хьалха хьайн кечаман 6 даьлча горгали дула ахь, амма 2 даьлча Ӏуьйра ламазан ца дула ахь. И ду и дерриге. Сан мелчхьана дан ца мега, со Ӏуьйра ламазал гӀаьттина, юха дӀавижча, кхин дукха хан ца хуьлу, юха балха ваха хьалагӀатта деза, цундела цхьа жима тӀаьхьа а теттина, малх хьалабаьлла а ца хуьлу, аца и балха ваха хьалагӀаьттина, цу юккъе хьалагӀаьттина дан ца мега Ӏуьйра ламаз, ца дича мега хьуна хьан хьолехь. Хьуна тӀехь долчух тера дац хьуна. Кхин хьуна коьрта доцуш долу яхь дан хӀун дан деш ду иза? Кхин коьрта доцуш долу хьуна и цу кепара Делаца декъа гӀиллакх хилла, Делаца гӀиллакх хилла, и хаттар ца дан эхь ца хетта волу, ахь хӀун дан деш ду иза, дан и Ӏуьйра ламаз? И хьуна хӀун дан оьшуш ду иза, дича а хьайн мича гӀур ду суна ца хаьа, тховх хьаладер дуй хьайн я лагах а, ца хаьа суна. Муха, болх, болх иза. Дерриге дуьне дац дуьйцург. Дуьнен чуьра дерриге жовхӀарш, деши, дети бац дуьйцург. Декъа цхьа болх, мел ши тим хесом ло. И цхьа болх, иза мерзо бу цуьнан Ӏуьйра ламазалла. Ӏуьйра ламаз хьалхара суннат ца дуьйцу хьуна, Ӏуьйра ламаз ша цу Ӏуьйра ламазалла. Ахь ойла йой, хьал муха ду, мича кхаьчча адамийн хьал мичахь ду? ТӀаккха цул тӀаьхьа арадолу адам: «Ва со къинош деш ма вац, со саннаг ва ма вац, со эвлаяъ ву аьлла, сайн билет долуш ма ву со, сайн справка йолуш яьккхина. Суна хӀунда ду хӀара ша дерриге а?» Хьуна хьо иштта эвлаяъ хетар и цхьаъ тоьаш ду, кхин цхьа а хӀума хьоьгахь ца хилча. Ша болу берриге бала хьуна тӀе босса, и цхьаъ хьайца йолу хьан, и цхьаъ ойла ю, и цхьаъ тоьаш ю, кхин хӀума ца оьшу. Пайхамар асхьаб волу, боккъал и эвлаяъ волу пайхамар асхьаб, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо боху, шен Дала нийса цхьа ракаӀат хӀокху дуьнен чохь ша дина долу дерриге ламазашах, шен дерриге дахарехь, ша мел дина долчу Ӏибадат юкъахь, ша мел дина йолчу дика Ӏамалах цхьа ракаӀат, ни дин ламаз, а цхьа ракаӀат АллахӀа шен къобалдиний хиъча, لتركت لكم الدنيا, хӀара дуьне дерриге шуна Ӏаддита реза ма вара ша. ХӀокху дуьнен чуьра кхин цхьа хӀума шена эшба ца эшара, цхьа ракаӀат АллахӀа шегара къобалдиний шена хиъча боху. А хьо, со справка йолуш ву, эвлаяъ ву аьлла бохуш лелаш ву. Кхин хӀун доккха къа деза хьуна, кхин хьайца оццул дика ойла йолуш волу хьо, кхин хӀун оьшу хьуна, хьо боьха стаг хила, хьо вон стаг хила, хьо къиза стаг хила, кхин хӀун оьшу хьуна? Суна хӀунда ду дерриге, муха хӀунда ду? Хьан деккъа ахь горгали дулар, балхана ахь и дулар, Ӏуьйра ламазан дула ца дулуш, ца доьӀу хьуна и цхьа къа. И цхьа къа ца доьӀу хьуна, хьан дерриге дахар кагдала, и цхьа къа кхачо ю аьлла, ца хета хьуна? Ца хета. ХӀунда аьлча хьуна хьайн Дела ца вевза, хьайн дин ца девза, хьайн ламазах дерг ца девза, хьуна ур-аттал суннатах дерг ца девза, фарзам дуьйцур дац. Суннатах дерг ца девза, хьуна фарзам дуьйцур дац. Ӏуьйра ламазан хьалхара долу суннат, хӀора дерриге дуьне кху чохь мел долчул а доккхох хилча, дезох хилча, волехь хилча, хазох хилча, муха хила деза и ша и Ӏуьйра ламаз? ТӀаккха муха хила веза хьо цул тӀаьхьа хоьттуш волу, балхана хьалагӀаьттича, дан ца мега ас Ӏуьйра ламаз бохуш хаттар деш волу, хьо муха хила веза тӀаккха? Цул тӀаьхьа кхин хьайгара цхьа къинош дуй, даций, со иштта, вуьшта, со хӀокхунах ларлуш вуй, кхидӀа дийца къамел дан, къамел ду хьан цул тӀаьхьа. И къамел дан юьхьа а ю хьан цул тӀаьхьа. И ду вай хьал дерриге а. Иштта ду вай хьал дерриге а. Цу ийманан чам, цуьнан марзо кхетта доцун дела, цундела хуьлу и цу тайпа долу хаттарш цхьаьна, адамийн хьал ламой дуьйцур дац, цу адамийн хаттара а цхьаьна. Цундела, ийманан чам, цуьнан марзо кхеттехь, цуьнга аьлча а, хӀума дац, Ӏуьйра ламаз хьан тӀаьхьа дуьсуш ма дац, арахь малх хьалабаьлла хуьлуш ма бац, цхьа жима тӀаьхьататти арахь са даьржинчу хенахь, самавер ву хьо тӀаккха хьайн балха ваха, ламаза шиъ юккъе нислур ду хьан, цу хенахь хьалагӀатти дехьа, хьайна цхьа жимма атто ехьа, оццул кӀад ма вехьа хьо, хӀаллак ма вехьа хьо аьлча, валлахӀи, Делора, валлахӀи, Делора, хьо реза хир ма вацара, ийманан марзо хьуна кхеттачул тӀаьхьа. Ийманан чам ахь баьккхинчул тӀаьхьа, хьоьга мегаш ду хьуна аьлла хӀокху дуьнен чохь уггар воккха Ӏелам стаг хьан а валийна, хьуна фатва делча, хьо реза хир ма вацара иштта дан. Ахь къобалдийр ма дацара иза. Ахь тӀеоьцур ма дацара иза. Муха, муха арахь са даьржинчу хенахь? ТӀаьхьа дисина дацахь, далахь хӀун а, Ӏуьйра ламаз, муха Ӏуьйра ламаз? Цунна хьалхара суннат долу хӀокху дуьненал, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а доккхох, дезох. Муха Ӏуьйра ламаз ас тӀаьхьатеттина дийр ду? Муха мунепикъ стагана уггар хала долу Ӏуьйра ламаз ас тӀаьхьатеттина дийр ду? И ю и дерриге, и цу ийманан марзо. И ю и дерриге цу ийманан баьккхина боцу вай чам, и цуьнан марзо кхетта йоцар тӀера дукха кхидӀа вай дахарш дерриге цу кепара. Вай хеттарша, вай леларша, цу даллечу Ӏибадат, цу даллечу Ӏамалца вай йолу юкъаметтигша, вай даг чохь и даллеш йолу Ӏамал мел еза ю, и яхь а мел еза ю хьуна иза. Маццул лакхара ю хьуна иза. Маццул мах хадийна ахь цу Ӏамалан, ахь и еш елахь а. Еш елахь а ахь иза. Ахь ийманан чам кхетта, цуьнан марзо кхетта еш ю бохург дац хьуна иза. И еш елахь а ахь, маццул хьан даг чохь ахь мах хадийна цу Ӏамалан ахь еш йолчу. Маццул деза хилла хьуна иза. Я муьлхха хӀума хьайна делча, Ӏаддуьтур яра ахь и Ӏамал. Муьлхха хӀума хьайна хьалха дилча кху дуьнен чуьра, Ӏаддуьтур дара ахь рузба. ХӀинццехьа 2 сахьтан болх бу рузбан хан чохь нис. Ас 2 сахьтехь хьоьга триллиард даккхало аьлча, вогӀур варий хьо рузбанга? И хьан дан битина? Хьо рузбанга веача, хьоьга балуш бац, Деле иза. Я рузбанга воьду хьо, я балха вогӀу хьо. Амма 2 сахьтехь триллиард даккхало боху хьоьга. ХӀоттий хьайга хаттар. Хьо зехьа хӀинца, хӀинца хьо зехьа. ВогӀур вара хьо я рузбанга, я балха гӀур вара хьо. Муьлхха хоржур дара ахь? И ду и ийманан марзо. Амма меттехь хуур ду хьуна хьайна и ийманан марзо, цуьнан чам кхетта ца кхетта, хьо зе доккха масал, дика терго ян хӀума ду хьуна иза. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Юха а дӀадоьлху вай цу ийманан марзо олий, и дуккхаза дийцина билгалдаьккхина доллушехь, тӀаккха цунах тӀех долу кхо хӀума хеташ. Иза чӀогӀа коьрта дерг, чӀогӀа адамо ойла янне ца еш дерг, иза долун дела. Адамана дукха хьолахь, ийманан марзо аьлча, цу иймано, цу еш йолчу Ӏамало хьан дахар хийцар аьлча, цу хьан Ӏесалло хьан дахар хийцар аьлча, иймано хьан эс а хийцар дика чӀагӀор, ткъа Ӏесалло хьан эс а талхадар. Иштта дӀадеха дуккха вай дийцина долу и дерриге а адаманна иза цхьа туьйра долуш санна, иза цхьа юьйцург кино йолуш санна, цу тайпа хӀоттадо цуьнан сурт. И баккъал иштта ду аьлла цу хӀуманах кхета ца ло адам. Цхьа генара масал даладо ас. Цхьа бес-бесара тилар тобанаш хьалаьцча, цу тилар тобанаш чохь цхьана харцонна цу тилар тобанах волчуьнца хьо нийсо йийца воьлча, хьо цуьнан кхетадан воьлча, до хӀинца мотт Ӏемина долу бер а кхетар долчу маттаца ахь дерриге Ӏовша а Ӏевшина охьадиллича, цунна ца кхетало иза. Бахьана хӀун ду хаьий хьуна? Бахьанаш дуккха хир ду, амма цу бахьанех цхьа бахьана хӀун ду хаьий хьуна? И ахь дӀадуьйцучух оццул беран санна атта ахь и дийцича а, ахь дуьйцучух деккъа кхета а ца кхета иза. Бахьана хӀун ду хаьий хьуна? Оцу къиношо, оцу шен харцонехь шен дӀадоьдуш долчу дахаро цуьнан эс талхош ду. Цуьнан эс талхош ду. И баккъалла, и адам баккъалла кхета ца ло ахь дуьйцучух. И кхеташ дац. Иза ца хуьлу дуккха цу тилар чохь болчех, ца хуьлу дуккха церах, и нийсо ца езаш ца хуьлу. Амма цу нийсонах ца кхеташ хуьлу. Хьо цецвуьйлу, муха ца кхета кхунах, оццул атта дац и? ХӀо и ца кхета. А хӀунда ду хаттар? ХӀунда? И цуьнан тиларо, и цу чохь волчу тиларо, цо кхидӀа шен тилар чохь кегочуьнга хьаьжжина, лелочуьнга хьаьжжина, деш долчуьнга, дуьйцуш долчуьнга, нахана тӀекхуллуш йолу гӀийбаташ, харцонаш, боьхаллаш, буьхтанаш хьаьжжина, даккхий къинош ду уьш. Цхьаъ бӀаьрг негӀар ца тухуш адамо летош уьш далахь а, амма даккхий къинош ду уьш. Цу къинойн хьожа, цу къинойн хьожа схьакхетачу адаман елахьара, ям ю цуьнан хьожа. Иза адаман схьакхетачу АллахӀа динехьара, адам кху дуьнен чохь даха а лур доцуш, оццул боьха хьожа айбина кху дуьнен чохь хьал, оццул боьха къинош ду уьш, оццул даккхий ирча боьха къинош ду уьш. Цу къиношо цу адамийн эс талхадо. Цундела иза ахь буьйцуш болчу атта маттах а и ца кхета. Хьажа, хӀокхахь хӀун ду хала, хӀара иштта хилча, хӀара иштта хила ца деза, ахь берийн маттахь ахь шена охьадиллича, и баккъал ца кхета. Хуьлу кхета а кхеташ и нийсо ца езаш верг а, амма хуьлу иштта, и баккъал кхетча нислур волуш, и ца кхеташ верг а. Бахьана цу къиношо талхош ду и эс иштта. Ала гӀертарг, цу иймано хьан эс а, хьан иймано хьан эс а талха ца талхуьйтуш, мелхо а дикачу агӀор, хьекъале агӀор кхиъ до хьан могушалла а, хьан бӀаьрса а, хьан хазар а, хьан лелар а, хьан дерриге а. Иштта Ӏесалло и хьан дерриге талха ма-дарра. Ӏесалло хьан и дерриге талха ма-дарра. Дуккха масалш. Хьажа хьо цхьа баккхийчаьрга. ХӀокху верг цхьа 70 шаре, 80 шаре, я 90 шаре хьала ма ваханехь, дукха хьолахь хӀун хуьлу? Эс телха цуьнан, берийн хьекъале воьду олу вай, иштта дӀа. А хӀунда дерриге а? Воккха хилча хуьлуш ду иза. Воккха, баккхий Ӏелам нах хьажа. 100 шаре дехьа а бевлла Ӏелам нах умматан, уммат ампалшан жоьпаш луш Ӏаш Ӏелам нах карор бу хьуна. 100 шаре дехьа а бевлла, деккъа шен къоман, я шен доьзална, я шен тайпа-тукхаман доцуш, дерриге умматан хьалхара бист хилла мотт болуш, и царна хьалхара дийца, дӀадала хьекъал долуш карабо хьуна Ӏелам нах. Ас стенах доьзна ду иза? И цу Ӏесаллах, цу ийманах доьзна ду. Цу иймано хьан эс а лардо, Ӏесалло хьан и эс талха ма-дарра. Иштта кхидӀа мел дерг а хьан могушалла а цу иймано ларйо, хьан Ӏесалло и могушалла а талха ма-ярра, иштта кхидӀа дерриге а. Цундела хӀара бахьанаш, хӀара маьӀнаш вайна юкъахь кхеташ доцун дела, кхунах тӀех ца валалуш, юха а дийца леринарг кхидоллушехь, хӀокху юкъадоьлла хир дуьсу вай. Ткъа хьадисехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгал даьккхинчех дар, цу и ийманан марзо, цуьнан чам кхетар ма бу, кхо хӀума шегахь хиллачун элира. Кхо хӀума шегахь карийначунна цу ийманан и чам, и вай буьйцуш болу дуккха а, и бийцина болу и чам, цуьнан марзо, цунна хаалур ма ю, и кхо хӀума цуьнгахь вовшах кхетахь. ХӀун дара уьш? Дуьххьара дерг: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Цуьнан АллахӀ а, элча а кхидӀа мел долчу хӀуманал а цунна дукха дезаш хилар хьалхара дерг дара. Хьалхара дерг. АллахӀ а, цуьнан элча а хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а, хӀокху дуьнен чохь шен балхалла а, некъалла а, гӀуллакхалла а, терминалла а, массо а хӀуманалла а, доьзалалла а, да-нана, йиша-ваша, шен хӀусамнана, накъостий, дуьне, бахам, ас дерриге хӀуманалла а дукхох муьлхарг? АллахӀ, цуьнан элча. Везий хаттар хьуна. Хьуна везий АллахӀ, элча дукхох ас хьайн дерригенал а? Дийцина вай дех, АллахӀах дерг а, цул тӀаьхьа элчанах дерг а, ткъа и АллахӀ, и элча веза, цкъа вовза а везар билгалдаьккхира вай. Вевзаш воцуш хьуна веза муха везар ву? ТӀаккха вевзий хьуна и АллахӀ? Билгалдехира вай. Вевзий хьуна цул тӀаьхьа и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хаьий хьуна цуьнан маса цӀе ю мукъана? Маса цӀе ю? Терахь маса ду цуьнан? ЦӀе, 50 цӀе ю цуьнан ала. Терахь хаьий хьуна цуьнан? Маса цӀе ю, ягарем дуьйцучохь дац. Хьайна и гӀенах гича, къематдийнахь баккъал ган везаш ву хьуна. ГӀенах хьайна элча гича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна гинарг элча ву, я хьайна гинарг иблис ду, хуур дарий хьуна? Хуур дарий хьуна хьайна гинарг хӀун ду? И да йиш йолуш ду иблис, ша пайхамар ву, элча ву бохуш гӀенах. Амма да йиш йолуш дац иза цу элчан куьцехь, цу элчан сибатехь да йиш йолуш дац иза. ТӀаккха хьайна гӀенах гинарг и элчан куцош ду, я хьайна гинарг и элчан куцош дац, тӀаккха и иблис ду аьлла сацам бан хуур дарий хьуна? Хьайна гӀенах гича, муьлххачуьнга хаттича, элча ган лаарий хьуна гӀенах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хаттича, муьлххачо ган лаьара шена эр ду. ТӀаккха хьайна гича вевзар варий хьуна иза? Хьайна гича, хьайна гинарг мила ву хуур дарий хьуна? Хьайна гинарг элча ву, вац вевзар варий хьуна? Масала, гойту вай хьуна гӀанна, гӀенаха, цхьаммо элча ву ца бохуш. Хийла хуьлуш дерг адам Ӏехадар шайтӀано муха хуьлу, элча ву бохуш цхьаъ гой гӀенах. Элча ву бохуш цхьаъ гой. Амма хӀокхахьа гӀенах нах го хьуна, цхьа дика нах го хьуна, асхьабаш го хьуна, кхин го хьуна, масала. Царна юкъахь элча а ву. Амма цхьаммо хьуна билгал ца даьккхина, доланиг элча ву хьуна аьлла, хьуна и вовза а ца вевза. Хьайна гина а ца гина хуур дарий хьуна? Вуьшта аьлча тӀаккха хӀун хуьлу? Вуьшта аьлча, хьуна элча гӀенах гина хила а там бу-кх. Хир вац-м хаьа вайна. Делахь гина хила а там бу-кх хьуна. Хьуна хаа а ца хаьа хьайна гина а ца гина. ХӀунда аьлча хьуна вевзаш вац иза. Хьуна цхьаммо гӀенах элча а бен, и элча ву хьуна аьлча а бен, хьо тӀаккха бен хьайна элча гина ала вала а лур вац, хӀунда аьлча хьуна мила муха хилла а ца хаьа. Хьуна цуьнан мас муха хилла, цуьнан маж муха хилла, цуьнан маж юкъахь маса къежбелла чо хилла, цуьнан балдаш, цуьнан бӀаьргаш, цуьнан цӀоцкъамаш, цуьнан бӀаьрганехарш, бӀаьрганехар тӀера чоьш, цуьнан лергаш, меш цуьнан, цуьнан белш, куьйгаш. Иштта дерриге а хаьий хьуна муха хилла? Муха вара и элча? Муха иза? Хьо жуьгтичуьнца мукъане яхь яц хьан. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дина элча Мадинате схьавогӀуш хенахь, геннахь лаьтташ волу, цхьана гу тӀехь лаьтташ волу жуьгти, ши жуьгти, цу жуьгтийн молла лаьтташ волу. Элча Абу Бакр, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат деш схьавогӀуш хенахь, тӀебахана болу асхьабаш, ийман диллина элчанца Мадинатехь, элча схьаваре хьоьжуш болу, элчанца гина а воцуш болу асхьабаш тӀебоьлхучу хенахь, царна моьттинера Абу Бакр и ву элча. Уьш Абу Бакарна го бан боьлча, Абу Бакара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехула, и элча хӀара вуй хоуьйтуш, элчан тӀехула ӀиндагӀ лоцуш, тӀехула ӀиндагӀ хуьлуьйтуш цуьнан хӀума а лоций, тӀаккха кхета асхьабаша, элча хӀара ваций, Абу Бакар ваций, важа вуй элча. Иштта элчан го бо цара тӀаккха. Ала гӀертарг, иштта элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьал, цуьнца царна ийман диллина болу асхьабаш, хӀинца гале, хӀинца ийман диллина элчанна схьаваре хьоьжуш болу, кхарна ца вевзина волу элча, догахь юьстах лаьтташ волчу жуьгтичунна элча вевзира. Цуьнца ийман диллина болу асхьабашна вовза ца вевза элча, хӀинца вовза ца вевзина, царна вуьшта аьлча вай дуьйцуш долу хьал дацара церан дерг, хӀунда аьлча царна и элча вай дуьйцуш долу вовзар куцош и дерриге хилла дац уьш, хӀинца цхьаьна бен ийман диллина бац. ХӀинца цхьаьна бен дине баьхкина бац уьш. Амма царна ца вевзина волу элча асхьабаша барлушехь, догахь лаьтташ волу жуьгтичунна вевзира. Уллехь волчо хоьтту: «И вуй иза элча?» «Ву», — боху хьо. «Вевзира хьуна иза элча?» Шен кӀантал дика ма вевзира вара шена боху. И хьан вогӀуш верг шен кӀант хилча, вукху агӀор вогӀуш элча хилча, и шен кӀанталла хьалха цулла дикох и элча вевзира вара шена боху. Оццул дикох вовзар жуьгтичунна а, цхьана жуьгтийн моллана а цхьана хьан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, а хьуна вевзий? Хьайна гӀенаха, вуьшта аьлча, дуй баа ваьхьар варий хьо, суна гӀенах элча ган ма ца гина аьлла. Дуй баа ваьхьар варий хьо, Делан чӀагӀо ян ваьхьар варий хьо, суна гӀенах ган ма ца гина элча аьлла. Хьуна хӀун хаьа хьайна гина ца гина? Хьуна мичара хаьа хьайна гина ца гина? Хьуна элча ву бохуш-м ца гина цхьа, амма элча ву ца бохуш, цхьаммо хьоьга хьакха а ца деш, хьанна хаьа гина хьуна иза? Хьуна хаа а ца хаьа, хьуна и вовза а ца вевза. Хьайна гина а ца гина а ца хаьа хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайна элча дукха веза боху ахь. Ӏа тӀе цу ле. Ӏа тӀе. Веза цкъа довза дезаш ду хӀума. Иза дуьненан бакъо ю дуьнен чохь лелаш йолу. Цхьа хӀума хьуна деза, и хӀума хьуна довза дезаш ду. Довза ца девзаш долу хӀума дезаш хуьлуш дан а дац. Цкъа довза дезаш ду и хӀума. А хьуна гича а вевзар волуш вац элча, кхидӀа цо лелийнарш, цуьнан суннаташ, цуьнан тӀаьхьавазарш, цуьнан дахар, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан Ӏадаташ, цуьнан и дерриге а. И дерриге а вай дийца а ца дуьйцу. Хьуна гича цуьнан юьхь-сибат уггар атта дерг, уггар атта дерг, хьуна цуьнан юьхь-сибат ца девза. Хьуна, масала, гӀенах гилла хила там бу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаммо хьоьга олуш, цхьаммо хьоьга олуш, хӀара мутаваккил ву хьуна аьлла. Мила ву хьуна мутаваккил? Я дуьххьара хезаш ду хьуна? Хьуна хаьа иштта цӀе яра элчан? Хьо Мухьаммад аьлча-м тӀаккха-м хьо хьаллаттам бара, суна гиннарг элча варий теша аьлла, хатта ван цхьаъ дийр дара ахь. Амма цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин хьуна ца евзаш йолу цӀе яьккхина, хӀара ву хьуна иза аьллехь, ахь цуьнан тидам бина хир бац. Хьоьга цхьа кхечу цӀерца аьлла хир ду, масала, гӀенах. ХӀара элча ву ца олуш, я хӀара Мухьаммад ву ца олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьоьга, масала, аьлла хир ду, хӀара Хьашир ву хьуна аьлла. Хьуна хаа ца хаьа и мила ву. Хьуна хаа ца хаьа хьайна вуьйцуш верг мила ву. ХӀунда аьлча хьуна цуьнан цӀераш а ца евза. ЦӀе а ца евзаш ур-атталла, цул тӀаьхьа хьайна и веза боху ахь. Цул тӀаьхьа хьайна и дукха веза боху ахь. Ткъа хаьий хьуна, элча веза, муха веза везаш вара? Муха веза везаш ву хаьий хьуна иза? Элча хьан ийман кхочуш хуьлуш дуьсуш дац хьуна, хӀокху дуьненалла, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманалла-м вай дуьйцур дац, кху дуьнен чохь долчух цхьа хӀума ду-кх хьо, и хьайла а дукхох хьуна элча везаш валахь бен, хьан ийман кхочуш хуьлуш дац и. Хаьий хьуна иза? Ӏумар-Хаттаб боху цхьана дийнахь элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеана: «ХӀай Делан элча, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманалла а дукха ма веза шена хьо, шен дегӀ доцучул», боху. Шен дегӀал хьалха ца ваккхало, шен кхидӀа мел долчу хӀуманалла а дукхох ма веза шена хьо боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ла, я Ӏумар», боху. Иштта гӀуллакх хир дац, хӀай Ӏумар. Хьан ийман дуьзина дац хӀинца а. Хьайн дегӀалла а дукхох веза везаш ву хьуна ша. Хьайла а чӀогӀох ша веза везаш ву хьуна. Ахь ойла йой Ӏумарега. Ӏумарега Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург. Хьайн дегӀалла а дукхох хьуна веза везаш волу элча, хьуна и хӀинца а вевзаш а ца хилча, ур-атталла гича вевзар волуш, хьуна вевзаш а ца хилча, хьуна муха веза иза дукхох? Хьуна муха веза иза дукха а? КхидӀа мел долчул дукхох везар дуьйцур дац, дукха а муха веза хьуна? И дукха везар дара, цундела Ибн Ӏумар лелош дерг. Ибн Ӏумар лелош дерг, Мадинат урамашка ара а волий, шен эмкала а хуий, цхьана урамехула чу воьдуш, вукху хьанаш ара волуш, догуш дӀавоьдуш, воккхуш схьавогӀуш. Веккъа ара а волий, лелар ма эмкала а хуий, Ибн Ӏумар, Ӏабдулла. Ткъа цо лелочух цецбевлла цуьнга хаьттича, хӀун леладо ахь? Цхьана гӀуллакх эцна араваьлла лелаш ву хьо. ДӀавоьдуш, схьавогӀуш, чу хьевзаш, ара хьевзаш, хӀун леладо ахь? ХӀунда хехкалуш ву хьо хӀокхуш? Ибн Ӏумар жоп ло: хӀара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен эмкал тӀехь лелла урамаш ду хӀорш. ТӀаккха шен эмкала а хиъна ша араваьлла, ша дуккха а дӀасалелча, ойла ехьа, ша дуккха а дӀасалелча, элчан эмкало ког биллинчий, шен эмкале ког нислур бацара те бохуш, сатуьйсуш ву ша. Цхьана хӀуманах хьо кхетахь, тахана кхин хӀумма кхета ца оьшу хьуна. Цхьана хӀуманан ойла хьан эс далахь, цуьнан ойла хьуна и дагах кхеттехь, таханенна кхин цхьаллиг цхьа хӀума оьшуш дац хьуна. Дикка чувахча, хьо волчохь ойла ехьа цу хӀуманна. Муха ванах элча кхелхинчул тӀаьхьа, цуьнан эмкал дӀаяьллачул тӀаьхьа, муха элчан эмкало ког биллинче, шен эмкало ког биллор нислур дацара те бохуш, урамашкахула дӀавоьдуш, схьавогӀуш, дӀавоьдуш, схьавогӀуш, масуз, бӀоз, эзарз. Муха лелар ву стаг? Кхин дан хӀума доцуш? Хьан долу дан хӀума доцуш вацара хьуна иза. Хьан доцу дан хӀума долуш вара хьуна иза мелхо. Хьан доцуш долу дан хӀума долуш вара хьуна иза. Даллахь а, хьан доцуш долу цуьнгахь хӀун дара хаьий хьуна? Кхин хьан доцуш долу элча везар дара цуьнгахь. Цундела и элча везар ву, цуьнан диц дора и дӀа мел дерг а, и шен дан хӀума. И шен болхан некъ а, и шен доьзал, накъостий, и шен вахар-вар, и шен термин, и ша дерриге а дицлора цунна, элча везар даг чохь сов долий, иза лакха долий, иза чӀагӀ а лой. Элча везаро шовкъе вой ара эккхара иза, шен гӀуллакх кӀела а дуьтий, шен хӀума охьа а тосий, шен болх охьа а кхуссий ара волара иза, Мадинат йолу декъа волавала. Хаттар ду вай тӀаккха. ХӀинца цо лелийначух ял ярий цуьнан? Цхьа а ял яц. Суннат дарий иштта лело? Цкъа а дац. Ва хӀунда? Элча везар дара, кхин хӀума дацара. Элча аццул чӀогӀа дукха везар. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аццул чӀогӀа дагана уллера вара царна. ХӀунда дара хаьий хьуна иза? Царна элча вовзар. Кхин цхьа а бахьана дацара. Элча вовзар царна. А элча вовзуш верг, вевзаш волчун и ца веза йиш а яц. Элча вевза а вевзаш, и веза а ца везаш, хила йиш йолуш дац, хӀокху дуьнен чохь хуьлуш хӀума дац цу тайпа дерг. Мелхо хаьий хьуна, элчан сакхташ гулдан, элчанна вон дерг яздан, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехван, сират жайна схьа а оьций, керста стагах хӀун хуьлу. Элча бехван, цуьнан сират жайна схьа а оьций, элча вуьйцуш долу жайна деша а доьший, ийман дуьллу-кх. Ийман дуьллу-кх. Ца дила йиш а яц. Ца дила йиш а яц элча, цуьнан дахар, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан воккхачуьнца, жимачуьнца, стагаца, зудаца, бераца, лайца, элаца, керстачуьнца, мостагӀчуьнца, тӀам тӀехь, маьрша волчу хенахь, хӀонс караеш, кара сом деш, кара сом доцуш, къеллехь, мискаллехь, хӀусамненан чохь, доьзалца, лулахочуьнца, иштта дӀа ас дерриге хьолашкахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийца масалш ду. ХӀора меттера элчан дийца масалш ду, вай дуккха а церах дийцира. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча хилла, иза паччахь хилла, иза эла хилла, иза куьйгалхо хилла, иза да хилла, иза хӀусамда хилла, иштта дӀа. Дех вай дийцина долчу, дех рузбанашкахь вай дӀадаьхьна долчу тохур дийцаршкахь дуккха а цу тайпа долу масалш даьхкира вайна. Амма дийца уьш ша кхин а дуккха а ду. Церах цхьа кӀеззиг долу дакъа бен дац вай мел чӀогӀа дийцача дуьйцуш дерг а. Цхьа кӀеззиг долу дакъа бен, ас кепара гӀиллакхаш долу, ас кепара шен амалш йолу, ас кепара тоьлла долу шен дерриге хӀума а тоьлла долу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вевзинарг и ца везаш хила йиш а яцара. Элча вевзинарг цуьнан суннатан тӀехь ца волуш хила йиш а яцара. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вевзинчун хӀара суннат бен дацар бохуш, суннаташ тӀехьа, букъ тӀехьа кхуьйсуш хила йиш а яцара. Элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элча вевзаш болу асхьабаш, цундела элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, минбар тӀехь хьехам беш лаьтташ волуш, охьаховш маьждиг чохь болчаьрга, охьаховш! Элчано мохь тоьхча, догӀа маьждиг чу вогӀуш волу, хӀинца чу кхачаза арахь верг охьахуу. Арахь верг. Ва хьо стенна хиъна охьа? Хьан охьахоу олуш мохь тухуш хезира шена. Ва хьоьга бан ца бахара, цуьнан а хаьа хьуна чул а дика, хьуна а хаьа цо элчано цуьнга ца бахара. Цуьнга ца бахара иза элча санна, цуьнан шена а хаьара, шега ца бахара. Амма цуьнан элчан аз хезна-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьахаа бохуш. ТӀаккха охьахаа баха, соьга бахий, тхан дега бахий, хӀокхуьнга бахий, вукхуьнга бахий, бала бац. Элчано охьахаа бахий, со лаьтташ вуй, охьахуу-кх, чекхдаьлла-кх иза. Иштта дара элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьенан юха и элча вевзинчу нехан. И элча вевзинчу нахана цу кепара и дукха ца веза меттиг хуьлуш бан бац даг чохь. Даг чохь и цуьнан ца веза юкъадилла хӀума хуьлуш дан дац. Керстана а цхьаьна элча вевзинчул тӀаьхьа и везалуш, элча хенна къамеле ладоьгӀучул тӀаьхьа, и цкъа цуьнца вовшахкхеттачул тӀаьхьа ийман дуьллуш. Цундела керста наха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъаха нах тилош, нах цуьнан некъах хедочара деш дерг хӀун дара, и боьха стаг ву цо, иштта, вуьшта, галвакъа стаг, и бозбанчалла ву, цуьнга ладоьгӀнарг галволу бохуш, дукха чӀогӀа цара дуьйцуша, шайн лерг бан беш дохке бен Макки чу ма дуьйла бохуш, шайн Макки чу ван гӀуллакх хилла Макки чу вогӀуш верг, лерг бан бан буьлли вогӀура, элчан къамел шена хезча, ша галвер ву, вуьшта аьлча, ша ийман дуьллур ду бохуш. Керста нах даржош дерг. А дара иза аьлча, бакъдерг иштта дан а дара иза. Элчане цкъа къамел динарг цо дуьллуш дара иза. Дукха хьолахь, Дала шен дог дӀакъевлина вацахь, цуьнан хуьлуш дара иза. Оццу кепара шен лакхара гӀиллакх, шен лакхара сифаташ долу элча, оццу кепара шен оьздаллица, оццу кепара шен кӀеда-мерзаллица, оццу кепара шен уггар лакхарчу барамехь болу массо а адамаца, ларамаца, ур-атталла ша стаге луш долу куьг а юха ца доккхуш, цо шен куьг юхадаккхалц. Ша стаге салам луш делла долу куьг а дӀа ца хецара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вукхо шен куьг юха оза даллалц. Важа куьг дӀадаккха волаваллалц, Элчано латтадора цуьнан карахь куьг, цуьнан хала ца хетийта, цуьнан даг чу вас ца яийта, цуьнан цатам ца хилийта. Иштта гӀиллакхаш долуш волу Элча муха везар вацара? Бала берриге бала, и Элча деккъа вайна ца вовзарх доьзна ду. Ткъа муха везар вацара и Элча, и вевзинчун и ца веза йиш яцара, иза цу хене вай довлахь тӀедогӀучу рузбанехь дуьйцур ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.